Lífland hefur allt sem þarf fyrir þarfasta þjóninn og þig. Ég myndi nú bara benda á vin minn, Ævar Örn Guðjónsson. Hann er flottur, sína fínan árangur. Það Teitur Árnason, það ekki spurning. Ævar Örn Guðjónsson. Það Teitur. Teitur Árnason. Það Ævar Örn Guðjónsson. Teitur Árnason. Hann stóð sig vel, heimsmeistaramóti og hann á það skilið. Það séu Björn Bárðarsson. Teitur Árnason. Ævar Örn Guðjónsson. Gústaf Ásgeir Hinriksson. Teitur Árnason. Teitur Árnason. Sigurbjörn Bárðarsson. Það mun vera stórvinur minn, Teitur Árnason.